दोस्तों, मैंने क्या कर दिया आज? सुबह देर से उठता है और हमारा, हम लोग का कल्चरल रैली है, रोंग केटोंग बोलता है, वो मिस हो गया दोस्तों। और फिलहाल मैं इस तरफ आया है, यहाँ भी ओपन हो गया, देख सकता है जो जो पार्टिसिपेट किया है, जोन हथियारान यहाँ में प्रोग्राम देख रहा है और थोड़ा मीटिंग और फिलहाल टाइम भी ज़्यादा हो गया। पता नहीं, देर से सोता है रात। Video editing, shooting और सुबह भी वीडियो अपलोड किया। थोड़ा नेटवर्क अच्छा नहीं, इसलिए लेट हो गया। और आप लोग को ये रोंग केटोंग में दोस्तों। और इस तरफ ट्राइब हाउस है, देख सकते हैं दोस्तों। इस तरफ भी ओपन हो गया। Neli lapen Karbi Jutang Asong ahin pen kachoro pajir. Jambili Athon. Neli kedamtang 28 angbong song lapen rong aje nangkachari kechok kechokche kele kelele do-an jutang kachinghon Karbi arat atum nangdija pusi ningthelo. Kevang kevang kelang arni khei kereng verji aphan song ahin pen kedengpon jutang jubat porom puthi amo kangthurpon angdengtin asai angdeng along khei along kethe keding kethe kere pen chenglok Karbi arat do-an nangcherap chetodun verji aphan ning aklong pen chuning si puthot bangphutin aphan jutang akadong pajirsi neli lam thapon cheklo. Jutang henlo khei aje, lammet henlo khei akethe, kachingrum henlo khei aje, Karbi Jutang Asong akethe pajir. Kardom. Chorolo, ilitum amei phu akehai aphan. Lama ipudar ki, lama kangthur alamthe kejai pudun. Lapen kachonilo lapu helo, havar amei atum, nangtum laso lama kangthur asai jutjut ke, ladak aklam pen chi-uri, nangtum chongthelo, soke chokchedeji. Lasi nangtum nohok atum sitame kachevangthu pangchunelo. Te non, ilitum laso rong aje kangpu doji, sita kangpuji aphrang aphrang, ilitum dak kekan paklang pusi pu, lasi Langpher havar amei pen chongching nang prapjin tang dak paklang ma chonelo, alangtum daksi chitik pada jo. Lasi havar amei atum havar সকল য'ত যেনেকে আছে, আমাৰ এই আকলামত থাকিব লাগে, আপোনালোকে আকলাম এৰি নাযাব। और दोस्तों, अभी यहाँ हम लोग का कल्चर, हम लोग का कार्बी कुछ डांस परफॉर्म होने वाला है। La kekanji atum chesik chesik lo, bachita non ko nangtum chesik bat dokok tha. Ilitum la rong aje kangpu abang paphrang rong kodei. Kekanji atum chesik ni dokok, lasi non ilitum laso rong aje kangpu le pangcheng lonang, lasi ilitum rong aje kangpuji aphan kachopha alui sarpo do, akehai Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, lasi alangphan si la kangpu asai aphansi neli paklem pachuniri, lasi CEM akehai. Jutang heno khei arje, lammet heno khei achethe, kachingri heno khei ale pu chengponsi ingdeng 101 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, laso katalon kangpu amei along ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei, Karbi Cultural Society, Tiripi, amei phu Sondon Sing Kro akehai, lapen ke laso amei along nangchetongdunthu, ilitum kachethenei, ning kachethenei, Karbi Recho, Longsing Ronghang akehai, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen ke 6 ST Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso akehai, lapen ke ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Tirikam amei phu mate Diphu LA constituency MLA Bidya Sing Engleng akehai, lapen laso amei along nangchetongdunthu, ilitum ning kachethenei, lapen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kapathekcheng abangphu, abarim a-chairman Karbi Anglong Autonomous Council Roy Enghi akehai, lapen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje along meiphu Lunse Timung akehai pen danglok Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, Dumra Karbi Recho Ronghang, Phulising Ronghang akehai pen danglok, dak nangchetongdunthu Karbi Lammet Amei, ameiphu pen chenglok, nangchetongdunthu, nilong kam nangklemdun rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai akehai pidun, MAC akehai akehai pidun, Karbi Cultural Society Tiripi akon chunbang Bidya Sing Rongpi akehai pen danglok, ako puthot akimi Karbi Cultural Society ameiphu Humsing Bey akehai pen danglok, kon chunbang Sunil Tokbi akehai pen chenglok, Tiripi along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke ahin ahin pen havar pen kevang, havar ameiphu pen chenglok, kon chunbang pen chenglok, kachepatedun abangphu bangphi kedo-an, lunsepo duihuidi, lapen ke pini dak ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along chetong rapsar abangphu bangphi kedo-an, aphrangsi neli lason eklai vet ning isipet pen kachingrum thek apot, Karbi det, Karbi atum ta khei kangthim, emethang ajutang jubat, emethang apendeng sumpot, chokli ba khei pu, laso eklai vet kachingrum thek apot, party dhorom chipupe pin pen ilitum eklai vet kachingrum thek apot, neli Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arat hoi pen tini un-e pin, lakha un-e pin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Don bangli atum, hula aphi kedo atum ke kangni longle do. Chair pen chetangte. Lasi aphrangsi neli pangdak ponlo, pining asengkan Karbi Cultural Society Tiripi aphan mesen a-chair suri pho council pen piponpo pusi pangdak ponlo. Don bangli atum, nangtum jongsi chekroi sa, la Karbi Cultural Society Tiripi atum jongsi chekroi sar pulote, ilitum ajutang jubat pirthe ahithi along kapachethang phrupji aphan nangtum jongsi chekroi pulote, moning asengkan abangke Delhi arongsopi le Karbi Riso Nimso Rong Aje ta len ponnang, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget ta hok ponlor pensi neli piponpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo. Dak train isi ria pon nang, lapen ke Laso aphrang ke alanglitum judge pen chenglok, judge pen chenglok, lapen ke tiripi atum ke alangtum aphrang dambompo, lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta ning aklong pen department officers kedo-an nangcherap chetodunpo pusi nangtum aphan pangdak ponlo, nangtum jongsi chekroi sar pulote. Athe Delhi arongsopi along Boro atum jongsi hadak Boro festival pidam thek pulote, ilitum ke keban nei, keban nei lapen choklim akhei lake ilitum Karbi atum heno. Ilitum aphan Sixth Schedule nangkepi tame 17 November 1952, je Karbi atum ta paragraph 20 ateng pensi nangpilo. Karbi atum ta amethang epindeng sumpot ejutang jubak, elam eki pen chenglok, elun etomong, choklim, lapen anpar tame ilitum sports adat tame emethang hu kecheng pen nelitum Karbi atum dolo pu pen riso ejang atum, laso kapathu, hambi kapathu pen chenglok, phelong kapathu pen chenglok, lahai ta ilitum sports ta do. Emethang kachetiang. Lasi neli pangdak ponlo, ahavar tin phat hambi kapathuji adin Karbi Anglong Autonomous Council pen Art and Culture Department pen klem ponpo, ne ponpo pusi neli nangtum aphan pangdak ponlo. Hambi kapathuji athai. Don nangle atum, eklai vet kedo ajoine, ning isipet pen, party dhorom chipupepin ajoine pen, chuning abang ke ilitum kengdongdang, kengdongdang tame Guinness World Record along ta ilitum dodunlo, pirthe along ta ilitum chethangdun phluplo. Ilitum ta lake kengdongdang. Lason dak si ilitum Delhi along ta ilitum chekroi sar pulote, hadak ke ilitum Prime Minister aphan hang nang, President of India aphan hang nang, kecheng ke Prime Minister, kejut abang ke President of India, lapen hadak si je tiripi atum ajir ringklui pen itum kachesong, je ningkan 39 Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A tame tiripi amaiphu welcome speech Prime Minister lapen President of India athengno hemprek nangpivek nangji pu ilitum ningjedun longpo don nangle atum. Party dhorom chipu nangne, eklai vet si ilitum do nangji. Ede nangkepiji ke Central Government hemprek ke, State Government nangpi un-e, nangkepiji ke Central Government si nangpiji. Je Karbi atum ta khei kangthim, emethang epindeng sumpot elam eki etemo choklim puke Karbi atum. Lasi nelitum aphan ta Sixth Schedule kechedorde, itum abang ke Autonomous State nangpi nangji Bharat kachari aron along ketok dak. Athe Goa pen no, Sikkim pen no, Tripura pen no, ilitum ahavar si themunang, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong pangrumpet te. Lasi don nangle atum, inut banghini atum social media along theklong long Karbi chingrumre pu. Karbi kachingrum eklai vet kedo si, Karbi People Hall Taralangso along party dhorom chipupepin si, Karbi det si, thoi ingno Karbi chipupepin si, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon. Kali ma kalang don nangle atum? Kali ma kalang? Karbi atum isivet. Dak ke, wahada, konchunbang Bidya Rongpi akehai pulo ke. Dak ke Congress aphan ta hang, CPIML aphan ta hang, BJP aphan ta hang, lapen belek belek a-party atum ta hang, lasi eklai vet si ilitum kachingrum. Election ahut ke lake chingrumrelo lake. Bang aning hang atum ke jokjampo. Lake mane ke aning hang pe CPIML aphan aning hang te, CPIML aphan pipo. ASDC aphan aning hang lake, ASDC aphan pipo. Congress aphan aning hang pulote, Congress aphan pipo. Lake ilitum lake pangrum un-e. Seta ilitum kachingrum enlo. Karbi Lammet Amei. Hala dak ilitum chingrum. Ningkan isi kedo party dhorom chipupe. Lapen nalo kachingrum, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ningkan esek Karbi People Hall Taralangso along. Lasi ilitum lasonthot ilitum Karbi atum, je ilitum ining keme, ingthin keme ajoine si pini eklai vet dolo. Don marli atum, apor ta dolo, nangtum penang kachingtang atum netum dak angsong kedo mesen, hadak ke arni sodak, lasi lam ningje olo, piningkan, la ningkan, ethe ilitum, Assam government pen tame, ilitum, Chief Minister aphan hang pensi, je Karbi Anglong Autonomous Council pen achiningrilo, lapen ke tiripi atum tame, alanglitum ta pinpur alo pidun pen, je state government pen tame, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ningkan isi, ningkan esek aphan, kuti kethom, ilitum aphan nonglor hokpon lok pen, budget along itum aphan nangthikpilo. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council, hala tame netum kuti isi pen, netum budget along hokpon lor pensi piponlo. Lapen anparta netum choro netum ne, Karbi Anglong voreng avarsai keklem atum an tame, one day basic pay salary, ilitum aphan nangpiponlo, ilitum aphan Richard F. Krishna, la voreng avarsai keklem an atum ta. Je ilitum ajutang jubat, tangcho vel nangji, ilitum ajutang jubat, pirthe along, ithi along pachethang vel nangji aphan, alanglitum nangcherap chetudunlo. Don marli atum, neli non, nangtum aphan, ahin ahin pen kevang, aterang tin, ahavar tin, kachopatedun abangphu bangphi atum aphan, puthot, neli ahin pen, Hemphu Mukrang aphan, hirjume chohanglo, nangtum, asai tin tame, kachopate tin tame, nangtum along kaita, Arnam ahirjume, nangpiting samjin pen ilitum, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ingdeng phokep ra isi, laso kechok. Mo, ilitum ingsamjin pen, talon ponpo lapen nangtum tame, ingsamjin pen chepate ponpo pu. Ningjesi, neli ingdeng phokep ra isi, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, neli ingpu ponlo pu pachinisi, lapen tiripi atum aphan, ning aklok pen, choro lang alanglitum, neliphan laso avarsai nangpi apot, lasi neli ahin pen suri suri akardom pajirsi, neli lamthe tangton kolo kardom.